Okay. Okay, ni bula vinaka, vakabula tiko yani qo na vale vakaviti ni iTaukei na Honolulu Hawaii Convention Center. Tiko vata vaka dua na marama ni Bua. Cakava tiko qo koya na nona talitali ena kuta. Toka qo na nona mawe ni ligana. Au na pasitaka mada qo na telefoni me na vakabula mada ni o koya vei keda. Ni bula, ni bula vinaka. Rawa ni vakabula mada ga vei ira sarasara tiko mai. Ia, bula vei rau mai Viti. Au vakavinavinaka niu mai tiko ena soqo qo e Honolulu, Hawaii. Ni a bula re vei rau ga mai Bua. Au yaco mai qo mai Hawaii, au mai varai na cakacaka ni liga au rawa au mai Viti. Na kuakua. Au dau ali kuakua. Ia, au vakavinavinaka vakalevu ni mai udame, ni mai yaco vei rau mai, niu mai iko na festival nikua. Io, vinaka vakalevu. Isa, vakabula mada vei ratou i vale. Io, au kila ni ratou na sarasara tiko mai. Vakabula vei rau ga i na ruai, na au vuvale. Au vakavinavinaka ni o dau tokona iko mai yaqu cakacaka ni liga mai na koro. Vinaka vakalevu. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Vakabula tiko yani qo Kinisimere, marama ni Naruwai, na yasana vakaturaga o Bua. Ena nona wasea tiko qo na itukutuku ni nona dau talitali ena kuta. Ka ni marau ni keirau mai sota rawa ena siga vinaka nikua. Isa. Totoka vakaoti. O, na cawiri tiko mai ke, au kaya tiko vei neitou ta, dou cawiri mada na Fiji Village. Me mai vakabula mada vei kemudou. Marama ni Fulaga tiko sara ga, e? Koya caka, marama ni Fulaga, koya caka talitali. Sega, koya toka ya, koya vakarakarawa. Koya voivoi, e? Oi, okay. O lai vakabula. Oi, ko qo vei na masi, e? O vakabula ga vua, e? Bula Oji. Bula. Isa, awa. Rawa ni vakabula mada ga mai. Ia, awa. Okay, ni bula, bula from the Fijian Bure here at the Hawaii Convention Center. I'll pass the phone on to this ACS old girl who is doing so well here in Honolulu. Me vakabula yani vei kemuni. Vakabula mada, noqu lewe. Ni bula. O yau o Wati, au dau, noqu cakacaka ni liga na kesakesa, na kesa masi. Sa vakamacalataki kemuni nomuni koro, na koro ni vasu. O yau mai Tokelau, Kabara mai Lau, au vasu i Salia na yau Lau. Oi, totoka. Cava na kena dede ni nomu vulica na kesakesa? O yau, au sa katolu ni tabatamata ena neitou vuvale. So, tekivu na vei au vuli mai vei noqu na vata kei ratou noqu na lailai, o ratou vuli mai vei nodratou na. Isa. Ia nomu vuli mai Sawani, a bau lako mai nomu vakasama mo na mai dau ni kesakesa? O, na gauna au se ka lailai kina, au dau taleitaka na kesakesa, e. Not only kesakesa, au dau, I love art, e? Artwork. Au dau dua na ka dau marautaka o yau mo dau soli vei au so na ka mo qai dau bulia tale kina e levu na ka, e? Io. So, oti mai noqu vuli mai Sawani, au lako ina university ni Dame Pasifika. Oti au sa mani, na noqu nanuma meu tomana ga na noqu, na kila sa tiko rawa vei au, e? Ka na kesakesa, sa mani vakaduri kina dua noqu bisinisi. Ka sa mai tomana tiko qo na kamasi. Io. Sa cava na balavu ni gauna nomu vulica mo cakava vaka qo na mata ni kesakesa? Io. Na, vaka dua na tiki dua vaqo, o koya sigi ni, o koya dua ga, loma ni dua ga na siga iko rawa ni cakava kina e vica na tikina lalai, e? Right. Io. Sa qai rawa ni o savasava sa ka lelevu sara qo, e? Ka lelevu. Io, ko na ka lelevu vaqo, o koya na sema rawa na tiki ni masi vulavula. Vulavula. Me rawa ni dua na size ka levu vaqo, iko sa na qai tekivu kesakesa. Oi, wa. Cava mada nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na gone yalewa? Io. Gone yalewa ni Viti era vakarorogo tiko mai qo, na bibi ni kena kilai na kesakesa, se talitali, se na veika da kilai tani kina. Au veivakayaloqaqataki keda ga na gone iTaukei, vakabibi vei keda na gone yalewa, e? Ke tiko mada ga vei iko na kila ni droini, se na kila ni dau, dua na cakacaka ni liga ga ni kila rawa tu. Mo ni tomana tiko ga na nomuni cakava. Baleta keda dau, koya dau kaya tu na practice makes perfect, e? Io. Na levu ga ni nomu cakava. Na levu ga ni nomu cakava, na kena maqosa, na kena irairai ni cakacaka ni liga ni cakava tiko. Sa totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu noqu lewa na veivakauqeti, vakasivi na kena, sa mai yacova sara tu mo matataki Viti. Io. Na cava mada ga lako tu nomu vakasama ni sa digitaki mo lako mai Hawaii? Na kena, keimami a vakaitavi na yabaki sa oti na dau caka na veiyabaki na women's, na exhibition, e? Koya dau caka na wasewase i Suva vei iratou na Central Division, na Western Division dau caka i Lautoka, kei tiko na Northern Division, e? O yau a sega ni donuya koya caka i na Western Division, baleta au vakatikotiko mai Nadi, o keitou vakatiko tale ga mai Ba, dau weekend keitou tiko i Ba, na store tiko mai Ba. Io. Au a calata na kena lai caka mai Lautoka. Kau mani nanuma meu sa kerekere vei iratou na Fiji Arts Council se au rawa ni curu koya na Central Division. Central Division, koya caka mai Nausori. Io. Koya na kena caka mai Nausori, a? Au sa qai vakaitavi tiko au na vica na categories ni masi koya e biu mai. E vaka dau tiko na criterias ni competition, e? Keimami dau curuma. Mai na, oti na veisisivi ya, sa dau qai digitaki mai kina first prize kei na second prize. E so na gauna dau lailai na sau ni na prize money, but o yau dau vakavinavinakataka ni sega wale ga ni au taura mai na ilavo ni sau ni yaya au dau kauta me lai veisisivitaki. O yau dau, I gain recognition and a certificate. Io. Koya dau vakavinavinakataki iratou kina Fiji Arts Council. Ni ratou dau vukei keimami tu na dau cakacaka ni liga i Viti, e? Dina sara. Sa oti na neitou veisivisivi na yabaki sa oti, sa qai rogo mai ni na caka na lakolako mai Hawaii na yabaki qo. Io, sa o ratou na wini mai na veisivisivi koya ratou a biuta yani na Fiji Arts Council. Ni o ratou qo sa na matataki Viti na, io. Vei na sivisivi, na talikato, na kuta, na kesakesa vata kei na adornment. Io. Oti ya sa mani vica tale na kena tadre lailai. Mani keimami kerei me keimami vola, biuta yani na neimami vola kerekere, na neimami, na expression of interest. Io. Oti na expression of interest ya, vica tale na tadre. Oti ya sa mani kerei kevaka keitou rawa ni vakarautaka yani so na neitou cakacaka me lai biu for display, me na judge taki na neitou cakacaka. Ia daumaka niu soli vei keitou e 3 meter table. Io. Sa qai dola oti sara ga kina na nodratou valenivolavola vou, na noda valenivolavola vou na Fiji Arts Council. Io. Koya soli vei keitou dua na teveli balavu 3 meters in length, me keitou cakava kina na neitou display, me biu kina tale ga na neitou ka ni demonstration. Kemuni na raica toka mai qo, keitou mai demonstration tale ga, me baleti ira na lako mai ra mai sarasara. Io. E caka vakacava na masi. Io. Sa oti ya, sa qai oti na neitou lai display, sa qai macala mai o cei sa na matataki Viti mai ena ono na categories ni cakacaka ni liga mai Viti. Sa koya sa au daumaka sara niu sa kalougata sara. Io, kalougata sara niu bau sa mai yacovi Hawaii toka na Festival of Art, of Pacific Arts and Culture. Totoka. Raica ya, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au nuitaka ni o ni taleitaka na veitalanoa ya ni nona sasaga ga vakataki koya kei na vakatavuli mai vale. Sa mai matataki Viti sara qo o koya ena siga vinaka nikua. E, sa vinaka vakalevu noqu lewa. Vinaka. Vakabula mada vei iratou mai vale. Dou bula vinaka mai vale, bula Mati, na bula Lai, vaka tale ga kina vei iratou mai Suva, mai Ba. O, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou na itavi qaravi tiko mai noda. Isa, vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sema sara tiko yani qo i Honolulu, Hawaii. Vinaka vakalevu na sema mai. Totoka. Kalougata na sasaga, e? Io, okay. O na vakatarogi koya ga qo. O na vakavira sara mai muri, lai vakabula vei rau. Io, vinaka, vinaka Oji. Isa, malo bula. Bula vinaka. Io. O lako, o raica tiko na kemuni taba vei na monalivaliva, o nanuma me mai vakabula ga. Io. Ke rawa ni vakabula ga qo, live tiko qo, ra vakabula tiko mai na veiwekani, rawa ni vakamacalataki iko mada ga na nomuni yacamuni kei na vanua ni cavutu mai kina. Ia, ni bula vinaka, ni bula vinaka na wekaqu ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, e. Qo keirau mai sota tiko i na booth ni iTaukei mai Viti, vata kei na marama totoka oqo. Dua na ka noqu nanamaki tu mai keirau na mai sota e Hawaii, niu dau raici koya tiko ga mai na ivolamata, ia oqo. Kidacala ni keirau sa mai sota sara tu ga, keirau veitalanoa na yakavi nikua, au marau kina vakalevu. Vinaka vakalevu. Io, vinaka. O yau ga na yacaqu Class, sa na kilai levu na yacaqu na wekaqu na noqu levu na neitou mai interview taki tiko na soqo oqo, e. Dina sara. Ia, yacaqu o Lanieta Raratabu, au marama ni Muanaicake, Vulaga, Lau. Io. Kau vakawati tiko ki na koro Matokana, Ono-i-Lau. Ono-i-Lau. Io, io. Isa. Vakacava na nomu, na gauna sa rogoca kina na yacamuni, mo sa digitaki mo gole mai? Ia, vinaka vakalevu na wekaqu, e. Baleta qo au a sega ni bau namaka, e. Sega ni bau namaka meu na yaco sara tu mai Hawaii mada ga na yabaki qo. Sa. Ena vuku ga ni cakacaka ni liga da kilai tani kina iTaukei, e. Dua na ka au kidacalataka, niu vakasamataka na yabaki ni bula kau sa mai tiko kina. Na yabaki ni bula niu sa donuya nikua na wekaqu. Au a sa namaka ga meu sa tiko ga i vale, e. Na cakacaka ni liga qo sa rauta toka ga na ka lalai rawati i vale. Ia niu kidacalataka sara na noqu digitaki mai qo, au marautaka vakalevu. Dua na ka na noqu marau. Au sa lako vata noqu luluvu, e. Niu vakasamataka na cakacaka qo. Kauti keda mai ki na vanua da sega ni namaka. Qo mada ga au mai tiko i Hawaii, e vaka tu na tadra vei au, e. Baleta mada ga ni sega ni dua na ilavo e tiko, se au a bau nanamaki kina. Ia da raica kina na kalougata ni noda vakararavi tiko ki na matanitu vei iratou na Fiji Arts. Ki na cakacaka qo da kilai tani kina. E veikau mai ki na vanua da sega ni namaka, e. Au sa mai butuka kina qo, qai matai mada ni gauna meu biuta mai kina noda vanua, meu gole mai. E, niu rogoca mada ga niu sa digitaki, sa lewe ni yaloqu tu mada ga na noqu vakasamataka na igolegole mai i Hawaii. Marautaka vakalevu sara. Qo au sa mai tu sara kina, au mai butuka tu, au marautaka vakalevu. Io. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Dua mada ga nomu vosa ga ni vakasala vei ira na gone yalewa era vakarorogo tiko mai nikua, na bibi ni kena kilai na talitali o cakava toka qo. Io, vinaka vakalevu. Au via vakabula tiko ga yani vei kemuni na marama wekaqu mai Viti. Vakabibi mada ga vei ira sara ga na wekaqu marama mai Vanuaseu, era kena dau na cakacaka qo, e. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na iliuliu ni soqosoqo ni marama mai Vanuaseu, ko ra tiko vanua ni cakacaka. Qo au, dua na ka ga noqu marautaka noqu digitaki, ni vaka meu vesuka tiko ga kina na yaca ni neitou vanua, e. Baleta ni a cakacaka qo keitou kilai tani kina. Io, e dua na gauna qo era mai yali. Baleta ni lako tiko na vica na veisivi, eratou sa tukuna tu ga na Fiji Arts. Eratou sa yali na wekaqu, sa ratou tiko mai vei. Dua na ka vinaka nomu yaco tiko mai. Ia na noqu digitaki mai qo, taumada mada ga au marau niu taura tiko ga mai na cakacaka ni liga ko keitou kilai tani kina. Io. Au mai veivakauqeti kina vei iratou na wekaqu. Ni vakaukauwa mai na marama. Na wekaqu mai Vanuaseu, vakabibi me ra tuberi tiko na luvei keimami. Io. Na cakacaka qo era kilai tani kina na tubu i keimami. Kei na marama tinai keimami. Koya na veimataqali caka liga qo, na basikete, na kato, na mataka tu qo, era kena dau na tubu i keimami ko ra sa veivanua mai, ra mai qaravi vuli sa mai. Io. Au veivakauqeti kina, dina ka sa mai vuli vinaka na luvei keimami se makubui keimami, e sa tiko ga na dodonu me ra vulica. Me ra vulica. Baleta na marama taucoko se kemuni na luvei keimami, eda na vakavuvale kece. Cakacaka ni liga qo ena tekivu mai vale. Kena qaravi na loma ni matavuvale, na kena taucoko mada ga na oga vakaveiwekani. Qo ena kilai tani kina. Io. Io. Ke ra qai mani vuli vinaka sara sa taura toka qo, sa na totoka sara. Dina sara. Sa totoka vakaoti. Io. Vakavinavinaka na mai veiwasei tiko na noqu marama Yanu. Talei, e, ni da raica na cakacaka ni liga ga, kotikoti tu mai qo i valagi. E sega vakadua ni taba tadra toka o koya me na vodo mai na waqavuka. E sega ni lako i Vanuaseu, e takoso mai vaqo i Hawaii. O vakabula mada vei iratou i vale. Io, ni bula vinaka, dou bula vinaka mai vale, bula vinaka na qase vata kei iratou na makubuqu e le ciwa. Makubuqu mai Nadi vaka kina mai Lautoka, dou bula vinaka. O Pue tu yani qo i Hawaii, sa voleka tale na gauna mo na lesu lai tou lai sota. Sa marautaka vakalevu noqu mai tiko. Au na qai lai talanoa yani vei kemudou na veika lelevu au mai raica kei na ka au mai vulica. Tou na qai lai sota toka yani na macawa mai qo. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Vakavinavinaka na nomuni sema mai, mai sota sara vata kei ira na veiwekani qo ena nodra wasea tiko na veika me baleti ira. Sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu, ni moce toka. Naka.